ตีไพ่ไปแล้วแปลสดเจเก้นคอปไปแล้วนะครับก็มาทางฝั่งหมาน่ารักบ้างกับแปลสดโอเล่กูน่าโซชานะครับก่อนเกมยังเดือดไป Ollie, good afternoon. Just wanted to get your thoughts on how excited you are ahead of the trip to Liverpool. Always a key game in the season, but for it to come with the two teams เกมสำคัญในฤดูกาลนี้ to be 3 points above them at the top of the table. Yeah, you're always excited when you're gonna play against teams of that quality and caliber, of course. ตื่นเต้นมากที่ได้เจอทีมเทพอย่างผม Form goes out the window. It doesn't really matter if it's first or last game. You know, when you go to Anfield, it's a big game for the club. It's a big game for the players, for the fans. So. เป็นเกมที่ทุกคนรอดูครับแมนยูบุกลิเวอร์พูล in a good moment of form at the moment. มันต้องมีอะไรที่มันดีๆแน่แบบนี้ Steve, do you want to go? Or? Yeah, sorry, just one more, Ollie. After what happened in the week, going clear at the top of the table, any of those that you had success with at United as a player been in touch with you to congratulate you? ยินดีด้วยกับการที่กลับไปเป็นจ่าฝูงนี่ You don't get anything for being at the top of the league in January, so no, it's not a อย่าเพิ่ง congratulations. ดีใจอย่าเพิ่งยินดีเลยผมมากนักมันแค่มกราเอง Really valued, so that ไปดูวน it ไป doesn't matter. You know, it's where you end up at the end of the season that matters. ทั้งดูตอนจ You've บ talked about mentality a lot and the improved mentality, and clearly that's important going to a place like Anfield. เขาถามถึงเรื่องสภาพจิตใจของนักบอล How much more together are they? No, it's a great spirit. I think โอ้ตอนนี้ทีม gained ฮึกเหิม some มาก valuable players with or valuable experience with some of the players, of course, and now a few of the signings that we've made, you know, Aaron, Dan, Harry, the ones that I signed as well, they've been here for a bit longer. They know more about the standards, the expectations, the pressures of being at Man United, and I think we've become stronger mentally, physically, more เรา robust. แกร่งขึ้นแล้วทั้งร่างกายและจิตใจ And of course, you know, Bruno, Edinson, Odeon, Alex, Donny, coming from outside. They're good human beings and good professionals. ตอนนี้ทุกทีม Which helps the ตอนนี้ group. ทุกทีมกลายเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว Yes, hello there. Hi. So with the league table as it is, and knowing what 3 points would mean in this game, and of course the fact that you're playing against one of your biggest rivals, is this one of the biggest games for you as a manager as well? นี่เป็นเกมที่ใหญ่ที่สุดสำหรับคุณหรือเป The ล่า next one is always the biggest. เป็นเกม It's ที่ยาก always the most ที่สุด important. สำหรับคุณหรือเปล่าถามประมาณเนี้ย Being, of course, where we're in the league, that just gives us more confidence, and it's a sign of or an indication ก็ of เวลาชนะก็รู้สึกมั่นใจขึ้นนะ where we're at. But the game against the champions, แต่เวลาเจอแชมป์เก่า they've got an amazing record at Anfield. ก็มี In the league, ติ they ใน have บ้าน it ที่ดี for many years. So of course, it's a พวกเรา great ก็แพ้ test มาหลาย for ฤดู us. กาลแล้ว Can we go there and cause an upset? Hi Ollie, you said yourself just then that the league doesn't matter this month. ให้สภาพออนไลน์เป็นคนถามแล้ว said นัก in ข่าว an อีกคนนึง interview that given the position you're in, finishing second or third wouldn't be a good season. Do you agree? ปีนี้เป็นปีที่ดีของแมนยูใช่ไหม I don't คุณ think ว่าไง where we're going to end up at the moment. You always want to improve. You always want to be better. You have ambitions of winning every game. ยังเราต้อง And พิ I'm สูจ glad น์ that the เรา players ต้องมีความ do think ทะเยอ that ทะ way. ยาน And that means we're มี doing ความกระหาย something right here at the club. The mentality is right. They want to do it. And for us, it's ต้องคิดให้เป็นคิดให้ถูก it's a chance now to test ourselves where we เป็นโอกาสที่พวกเราจะได้พิสูจน์ตัวเอง Liverpool at Anfield is one of the great challenges. ในเกมที่มีแอนฟิลด์ก็เนี่ยแหละก็เป็นอีกบทพิสูจน์หนึ่ง A number of coaches have had issues with Jurgen Klopp and his staff on the touchline in the past, and they've always seemed to avoid จะถามอะไรเปรียบเทียบกับเจอร์เก้นคล็อป Given how important Sunday's game is, and that Klopp seems to be whipping up the siege mentality, do the officials need to keep a closer eye on his conduct and behaviour during the game? Do you think? I don't think it's my place
to give the officials any advice. They're good at what they're บอก doing ว่า and they know what คือตอนนี้ it's ผมยังไม่ not something I ยังไม่ I ดี think about at ยังไม่ all. ดีพอที่จะไปให้คำแนะนำอะไรกับเจคเกนคล็อปอะประมาณเนี้ยบอกว่าก็กูยังไม่ได้แชมป์เลยกูจะไปแนะนำโค้ชที่พาทีมได้แชมป์ได้ไงวะ Hi Ollie. First of all, just wondering if there's any absentees for อันนี้ the ตะ match. กี้แม่งออกแนวเสียมเว้ย Obviously, Liverpool have got their injuries. They can't play in front of what would be obviously a very passionate crowd this weekend, and they've had a rocky recent run. Can you understand why peopleเขา might สัม think ภาษณ์ this อ is อน a ไล good น์กัน time นะ to play them? Well, I think we have as many injuries as them, so it's just that's just how football is. You get injuries, and that's part and parcel of the game. I'll give everyone tomorrow as well to prove their fitness to get a chance to go to that game. There's a couple of knocks that we got at Burnley that I'm not sure about, and for us, as I said, form goes out the window when you play your rivals, and but our form gives us confidence. So we're confident going into the game, but we are the challengers. They are the champions. They've earned the right to be the champions, and we're challengers and hunters, and you want something that they've had and they have. So ไม่แปลกใจที่แมนยูจะไต่ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงได้แล้วก็จะได้แชมป์ในปีนี้นะครับคือถ้าใครไม่ได้ฟังเนี่ยก็เพิ่งเคยฟังความคิดเขาเนี่ยโอเล่เป็นคนที่เหมาะคุมผีสุดคล้ายป๋ามากครับเป็นป๋าเวอร์ชันที่กลมกล่อม psychologically just lift themselves a little bit more because of the champions. I mean, you've เขาไม่ faced ประมาท this เลย a นะ number of times, obviously. Do you think Liverpool are facing that now? แล้วก็บอกตัวเองเป็นแค่ผู้ท้าชิงตลอดให้เครดิตลิเวอร์พูลเยอะมาก It was always the biggest game for teams when they played Man United when I played there, and I think that's always going to be the case that when you play against teams that have been successful, everyone wants to. นักข่าวจะเสียมยังไงก็โอเล่ไม่หลงกลครับให้อวยไปทางเป็ดตลอด and everyone wants to beat them. Then they've earned. คนอยากชนะลิเวอร์พูลแหละ looked up to because they've played some fantastic football, got some fantastic เล่นบอลได้มันมาก 3 or 4 years. So for 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย go there with the knowledge that we have to play to our แต่ best. พวกเราก็รู้แล้วแหละว่าจะรับมือกับ work harder พวกเป็ด than ยังไง ever to get a result. That's what you do against the best teams. You said it would be an upset, but yet you're the ones on top of the league. Would it really be an upset, Man United beating Liverpool? Well, if you look at the last few seasons, I think it would be an upset, and it would be a shock. I think our position at the moment is a product of all the hard work that we've done in the training ground, and what the players are putting down is คือ every single เขา day. ก็หวังว่าแมตช์เนี้ยเขาจะได้ We ปลด probably ปล่อย deserve ความ to be where we อึ are ดอัด at the moment. ของทั้ง But ตัวเขาเอง I ผู้ don't เล่น think many would have แฟน thought บอล anything but or another word for it than an upset if you go 6 weeks back if we beat Liverpool at Anfield. So but we're looking forward to the game, and hopefully we can cause that upset. Ollie, you went to Anfield a year ago, lost that game, and found yourself 30 points behind Liverpool in the table. ถ้าผมชนะได้พวกเขาก็คงจะรักผมมากขึ้น How much do you feel like you've closed the gap เกือบ between ไล่คนเก่งแล้วไหม and Jurgen Klopp's side? Of course, we're a better side. We're a much better side now than a year ago. But then again, we lost that game to a Van Dijk header from a corner, and a counter-attack with the last kick of the game on our corner. So we were not a million miles away then either. I think that's a misperception anywhere on any given day. So to be able to go into a game like this, feeling that if we play it to our best, we can win. It's a good feeling, but we know we have to perform to our best, and we don't really think consequences after that. We just think about the performance. Because as I said many times, it's a test and reality check where we are really at. Because
we've won many tight games, scored a few goals in injury time, showed that mentality. พวกเราก็แข่งขึ้นเรื่อยๆในแต่ละแมตช์นะครับถึงแม้ว่ายิงน้อยแต่เราก็ยิงได้ในท้ายเกมเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ You really need to be at your best level. แต่การเล่นในแอนฟิลด์มันต้องพิเศษกว่านั้นอีก There's been a lot said over the last few days about player celebrations. What have you said to your players? And I'm just thinking, is it likely that if, for instance, you've scored a winner in the last minute, that you could just not คุณมีวิธีพูดกับนักบอลยังไงที่ยิงท้ายเกมได้บ่อย I think we all know the situation we're in, and we all try to keep to the guidelines and keep to the rules. ก็ให้แนวทางการเล่นไป I can't promise anything, but of course, if I can, if the players can control themselves, that's the best now. ผมไม่สามารถสอนอะไรเขาในสนามได้หรอกแต่ถ้าผู้เล่นสามารถคุมสติได้ดีแล้วก็เล่นได้ตามแผน Loads of players, after they scored goals against their former clubs, for example, they can control their emotions. So I can't. ถ้าเขาคุมอารมณ์คุมสติได้ในช่วงเวลาสำคัญเขาก็จะยิงได้มันก็คือกุญแจในการยิงท้ายเกม We are role models, and that we're gonna do our best if we get a chance to celebrate, and let's hope we get one. อันนี้เป็นทีมที่ทีมของป่าเคยทำได้บ่อยๆพวกเขาเรียกว่าเฟอร์กี้ไทม์ก็น่าจะมีโอเล่ไทม์บ้างครับ Just the way the team has been previously, it's been chasing the top of the table. How does the mentality switch now that you are number one and you've got that first place to potentially lose or extend the gap? I'm going to give everyone a chance another day. Anthony is not out of it. I think ผมให้โอกาสทุกคนแหละแล้วก็ทุกคนก็มีส่วนในการที่ทีมขึ้นมาอยู่หัวตาราง and Phil Jones, they're the two that definitely cannot make the game. A couple of others maybe doubts, but we're hoping, fingers crossed. And of course, what was that again? Phil Jones ก็ทำงานอย่างหนักอยู่ The second one. It was just about the mentality. How does it change from being the team behind chasing to now the team in front that everyone else is chasing? Does that ข่าวถามเรื่องบิวอีกแล้วบิวอารมณ์นักบอลยังไง And do you have faith in your group that can sustain that kind of momentum at the field? Well, for me, I'd rather be on top and have the points than chasing. But we are the challengers. We are the hunters. We are chasing the champions. Because it's over the course of a long season. ให้คิดว่าเราเป็นผู้ท้าชิงเราเป็นผู้ไล่ล่า They've got the cup. They are the champions. They're the พวกเขานั่นคือแชมป์เราคือผู้ไล่ล่า would like to beat. So my players are the same. เราอยากชนะพวกเขา Playing against the team that was the best in England last season. ได้เล่นกับทีมที่แข็งแกร่งที่เก่ง They've been incredible at home. So our mentality and mindset will have to be. พวกเขาเล่นในบ้านดีมาก We need that extra edge. We have to be humble and fight for every single inch on that pitch, inch of grass, because any little detail can decide one of these games. And we've definitely not thought that we are at the top and everyone's there to chase us. พวกเราต้องเล่นแบบที่ไม่เคยเล่นมาก่อนนะมันบอก used to talk about one of the main obstacles that before winning at Anfield was the atmosphere, the hostility, the fans being on top of you. I know we all want fans back in stadiums, but them not being there on Sunday, does that remove one of the obstacles to winning at Anfield? อะไรเป็นอุปสรรคในการที่จะบุกแอนฟิลด์ Football and the results in general have shown how important the fans are. I think it's swayed. We've not lost away from home since we were at Anfield last time in the league. พวกเราก็ไม่แพ้ในบ้านเลยนะ And that's not. I think that's a lot down to that the fans are not there. Of course, the results home and away. It's a green grass over or. มันเหมือนการแข่งขันระหว่างทีมที่เล่นในบ้านได้ดีที่สุดกับเล่นกับเกมเยือนที่ดีที่สุด So of course. Compared to a year ago and compared to the times that you go to Anfield with crowds, it's a bit of an advantage this time compared to normal. แต่รอบนี้ได้เปรียบตรงที่ว่าพวกแฟนเป็ดเข้ามา
กดดันพวกเราไม่ได้สนามไม่มีคนดู It's not just a cliche that you need your supporters. โชคดีเท่าไหร่แล้วครับที่โอเล่ยังทำงานให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นะครับฝูงหมาทั้งหลายก็อย่าเพิ่งใจเย็นเนี่ยเก่งฟังเขาพูดฟังเขาคิดเนี่ยทีมช่วงแรกมีปัญหาเนี่ยวิเคราะห์ออกเลยเพราะว่าเขาดูเหมือนนุ่มนิ่มอ่ะแต่จริงคือผู้เล่นเนี่ยค่อยๆซึมซับไอความอ่อนโยนไอความเอาใจใส่ของเขาจนตอนนี้มันกลายเป็นเขาสร้างอารมณ์ร่วมบางอย่างขึ้นมาที่ไม่ต้องแข็งก้าวแบบเฟอร์กูสันเพราะว่าเขาไม่ใช่เฟอร์กูสันไงเขาคือโอเล่กุน่าโซชาและตอนนี้เขาประสบความสำเร็จครับแล้วก็น่าจะวางรากฐานไปอีกยาวก็ไม่ต้องหาใครแล้วแหละนี่แหละอดทนหน่อยโอ้กดไลค์กดแชร์ให้ใครได้เด้อขอบคุณครับอย่าลืมอย่าข้ามโฆษณานะ